Bombillo, abanico y aromaterapia. Veamos, viene en esta cajita. Incluye este control. Una tipo pastillita, ya verán para qué. Y este sería el abanico que da luz. Las pastillitas que antes les mostré se coloca en esta parte para producir un olor que hace referencia a la aromaterapia. Este se puede ajustar como queramos. Probemos. Primero ponemos. Podemos dejar solo el abanico o solo la luz. También tiene luz amarilla, una como intermedio y la blanca. Modo nocturno y podemos ajustar el brillo de luz como queramos. También cuenta con temporizador, la verdad sí es muy bueno.